Saluton al vi ĉiuj kalaigostantoj, kiuj vi gardas kaj aŭskultas min tra tiu YouTube-kanalon. Mia nomo estas Sinjoro Mdele Mbassa, mi estas instruisto de Esperanto-lingvo en Tanzanio. Dum mia lingva lernado kaj instruado kelkatempe mi renkontas surprizaj malfacilaj demandojn el la lernantoj. La ofta demando kiu estas demandata estas kion mi gajnos post mia esperantiĝo. Lernantoj iam iĝas mirindaj esplorantoj, kiuj kreas demandojn senĉesa. Un tagon iu faris demandon al mi. Kiu homo povas helpi al li lerni Esperanton ĝis atingi en altan nivelon? La respondo de tiu demando ne estas simpla respondebla. Kara aŭskultanton, se ankaŭ vi ne konas homon kiu povas helpi vin lerni la lingvon ĝis en alta nivelo, mi helpas por respondi al vi. Do, jen mi aranĝis papelon en kiu mi povas legi al vi. Sola homo kiu povas helpi vin posedi Esperanton en alta nivelon, tiu homo estas vi. Vi mem estas la sola homo kiu kondukos vin lerni kaj atingi en alta nivelon de via lingva lernado. Kiel? Mi klarigos al vi en 3 punktoj. La unua punkto, mistero la sekreto por sukcesigi en via lingva lernado kuŝas en vi mem. Vi povas aranĝi tempon kaj dividu vian tempo-uzon por lerni Esperanton. Dua punkto. Estu preta dividi vian enspezon kaj parton el ĝi decidu enspezi por aĉeti tempon krediton. Por letumi, pagi por partopreni Esperanto-kurson, aĉeti lernmaterialojn kotopo. Tria punkto. Faru decidon kaj elektu aferojn por aŭskulti, legi, skribi kaj spekti. Tiu eblo kuŝas en vi mem. Klarigoj. Ne ekzistas iu persono kun aŭtoritato kiu povas helpi vin lerni Esperanton kaj atingi en alta nivelon de via lingva lernado. Sed tiu sola homo estas vi mem. Nun ni okazas lingva instruadon en diversaj manieroj, per retejo, en kluboj aŭ per korespondaj kursoj kaj simile. Kelkatempe, bonŝance, bonakola homoj decidus aĉeti por vi lernmaterialon aŭ pagus por vi partopreni Esperanto-kursojn. Tiuj ĉi ne sufiĉas sen partopreno de via interna strebado, ĉar estas vi mem kiu decidas lerni, aŭskulti aŭ spekti instruajn programojn de Esperanto-lingvo. Homo povus konvinki vin lerni aŭ spekti la programojn, sed ne devigas vin fari tion por plenumi lian aŭ ŝian deziron. Pro tio sciu ke neniu estos kondamnita pro via malsukceso el via lingva lernado, ĉar via decido estas la sola rimedo por vi atingi altan nivelon dum via lingva lernado. Via lingva kono ne venas sen partopreno de via interna strebado. Pro tio la sola homo kiu povos helpi vin posedi Esperanton en alta nivelon estas vi mem. Dankon por via tempo-uzon aŭskulti min. Ĝis